Iti pakasaritaan, naliday alagipen ti ulpit ti panawen iti dekada 60. Gaputa ditaan napasaran ti Pilipinas ti kapapautan a panagtudo a napasaran iti unos ti upatapulungal daw anang itunda iti nakana Panaglayus ken panakapukaw ti biag. Sublian dagiti pagteng iti nasa awatawen iti parang ni Anjel Kim Pengosro. Nasulok 5 a dekada ti napalabas. Arig na, mariing manen itaabulan tinakamamus a pakasaritaan ti Central Luzon, Manila, kan iti amyanan a Luzon iti layos. Nang itunda daytoy iti panagkurang ti taraon, gaputa, nailumlum iti layos ti kaaduan a pagtalunan ken pagtaengan. Ado nga umili ti naapektaran anang tignay iti gobyerno iti aramidenda a pamayan, tapno tulungan dagiti masuknan. Iti dayta a panawon, Presidente ni Ferdinand Edralin Marcos, may sa abulan sakbay ti deklarasyon ti martial law. Hulyo ken Agosto ti taon 1972, nagsasaruno dagiti tropical disturbances anang ipugso iti adu a tudo iti paso ti Central Luzon ken iti Manila. Arig na, nagsangit ti tangatang iti nabayag akasla adasap sa pulen na adi mabirukan. Gaputa, awan sarday ti tudo iti unos ti 40 nga aldaw. Inladawan da iti Weather Bureau akapigsaan at tudo iti pakasaritaan iti 2 a bulan. Iti dayta a panawon, nagsasaruno ti bagyo a di malapos iti Pagilian. Dinalapos ti bagyo nga Edeng, Gloring, Juaning, Isang ken Konseng ti Pagilian. Pinapigsada ti tudo a nagbayakabak iti Luzon. Nang nangruna an apektaran ti Central Luzon akang runaan a pagtataudan ti taraon. Nailunes ti sektor ti agrikultura iti nasao a rehiyon. Linapunos ti danom ti entero a patag, naungaw dagiti kalsada iti danom ken pagges ti karayan, ken arig na, nagbalin at taaw dagiti talon a namulaan iti pagay ken dadduma a produkto ti agrikultura. Iti dayta panawon, kapatgan a rehiyon ti Central Luzon iti agrikultura ti Pagilian. Idyay mat Manila a sentro ti politika ken komersyo ti Pilipinas, bimuntog ti inaldaw a rikos ti biag. Gaputa, kang runaan kadagiti kalsada ket nalayos. Kas iti Rizal Avenue, Recto Avenue, Taft Avenue, Quezon Boulevard ken pasut ti EDSA. Rinnibo a pamilya ti nakidangadang iti kari ti biag tapno makalasat. Nagkamang dagiti tattao kadagiti nangat-ngato a lugar, pagadalan ken dadduma pay nga evacuation centers. Bayat ang napilitan ti dadduma a pamilya ngagtalined kadagiti bubong ti balayda, bayat abuybuyaen da ti panagngato ti layos iti aglawlaw da. Nagparigat ti gobyerno iti panangipaay iti taraon ken danum a mainom. Ti gobyerno ti maudi a pagkamangan dagiti umili. Isu nga impapati dagiti masuknan ti rescue ken relief operations. Nausar dagiti military helicopter anang itulod iti taraon ken daddumapay a pagkasapulan ti komunidad. Idi July 12, 1972, formal nga indeklara ti gobyerno ti state of public calamity iti entero a Luzon. Amang ipakpakita iti kadakkel ti emerhensya. Kalpasan ti adu nga aldaw a panaguray, nagnadnad ti danom. Naibuksilan mo ti kinaranggas nga imbati ti didigra iti aglawlaw. Iti report, 565 ti nailista a pimusay, ken 485 ti nalmes nga individual. Bayat nga agarup 5.5 million at tattao ti direkta a naapektaran. Agarup 2 billion pesos ti danyos iti panakapukaw ti sanikwa ken dadael iti agrikultura. Idi Oktubre 1972, impasdek ti gobyerno ti Metropolitan Manila Flood Control and Drainage Council anang bigbig kadagiti lugar a nalaka a malayos iti Metro Manila. Adu ti naadal ti gobyerno iti nasao a pagteng, aginggaan na ipasdek dagiti opisina amang ipangpangruna iti didigra. Nupay kasta ti pakasaritaan ket maulit akasla angaw ti panawon. Gaputa, adupay dagiti limabas a panaglayus ken dadduma a kalamidad iti Pilipinas. Kas iti idadalapos ti bagyo nga Ondoy iti 2009, ti ginginod ti Luzon iti 1990, ken ti bagyo a Yolanda iti 2013. Dagitoy adidigra ti sumalsalabay iti gasat ti tao. Ngem anya kaditi adal nga ibati dagitoy a pasamak. Kang runaan a pabasulan dagiti eksperto ti tao, saan ati aglawlaw. Gaputa, inabuso ti tao ti nakaparswaan.
Ngam no makaparswaan ti agibales, saan na may sa kandwa abiyag ti mapukaw no diket komunidad ti apektado. Iti agdama, mapaspasaran ti napaot at tudo iti paset ti Cordillera nang runa iti Benguet. Nang itunda dayto iti nakaro a panagrega iti daga, anang apektar iti kalkalsada ken pagbiyagan. At dati pimusay gapo iti panagrega ti saludsod, aging ga kaano nga gibalos ti panawen, tapno ti tao kat sursurwen na nga ipateg ti aglawlaw. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.